Karbiang long harlon malom kai ke apor kachuri sai alam ki pulotang te Krong atovar alam henlo. Lason se Krong atovar section 4 along longle avipin pen Mondol Tarun Rongpi asopo Dimanto Rongpi amen keklang don roK phothak hithi iruyang bong Karbiang autonomous council pen ing sai fek nangji pusi anti corruption youth power of Assam Karbiang long district Dipu branch lapen Karbi nationalist youth council atom pen kehang Krong atovar along longle hem phuve katum compensation atangka ke long nang jia ting pen chelong dun mang besi pinirni anta hangjo hanghayan pinlo lapen inut bang hini atum Karbiang long revenue sai hem along claim bang atum asopo amen mate adon arab atum amen pen bidi kanglim claim si amen che thap dun si tangka chopang lim dun sonsi section 4 ke parlo lakha isi teteli guri along Mondol Tarun Rongpi asopo Dimanto Rongpi ta amen keklang don hama phuthak anti corruption youth power of Assam Karbiang district Dipu branch lapen Karbi nationalist youth council atupen irui angbong insai bek nangji pusi kehang padopon lasila so phutha akai Dr. Tuliram Rong lapen revenue iem umorsing biso alang litum damis sodak pen lake alang khaning sai nai lapen insai si pulotang te nilitum la song ni pen hitiru yang bong alang tuming sai se pulutin itum kirang dilangan ni geni tum sedak pen cisong pon ji Mondol Tarun Rongpi atum amit hang along le vipin pen le koson si asopo amen keklang don detlo lasila so phutha Karbiang autonomous council CEM Dr. Tuliram Rong lapen KAAC land revenue EM Amar Singh tiso atum pen sodak pen insai bek nangji pusi chuning ripon la pula teteliguri long Mondol section 4 na tu Mondol hala Tarun Rongpi long lewe pin si ko son si manela asopo men pen tangka kachulai long pop ma sola ma petak le asopo men la kopi yang da men ke Dimanto Rongpi lapen iru yang bongjong si insai si pulote anti corruption youth power of Assam Karbiang long district Dipu branch lapen Karbi nationalist youth council atumben sodak pen kachesong asai dengnang kok pupusi pherang kya thengno ningjepon iru yang bongjong si CM EM tum insai se puloten tum sodak pen song ni jingrom po che song yi section 4 ke kuna tem la tetele guri nangli tum long approve do ma approve ke la aluma sidak si dotan la yo nangli tum la daklang me yo village number 1 Titiliguri si la dak si doang le fast song se lang litum doang la 231 nomor lang litum se dolo ya lang kami News report Karbiang long live